Uzibani yakho? Yazi yonke lento andiyibelieve yenzeke njani. Nangoku andikayikholelwa shem. Yho inyani ke ntombi. Kwaye usisimandisa usixele yonke into ngawe. Khanixelele after ukuye kulaa bhuti wenze njani? Uyephi kwathini? Benambe ndihlala, then I met some friends. Then ke ndafind out into yoba i-environment ayikho right, especially for umntana. Then ndaqonda mandibuyele apha. Kodwa ke ndizakudinga uqale usale apha. Khona nje amaphetshana endizakunika ona kufuneka ufake iinkcukacha zakho. Ndizadinga nje ufake ii-details zakho wena, igama, ifani, inombolo, idilesi. Umhleyazi inoba uxelekhe nasesikolweni. Apha ke iyathestwa ne-HIV langa. Ingabe ungathanda uthesta i-HIV? Yayibo, uyakwazi nokuthetha. Hayi khuleka ungangena, akho nto ezokwenzeka. Okay, whenever you're ready. Ungaza nanini ke xa uready saqhubeka kakhulu. Yes, ba wena welcome. Amaqembu lapha afunekile for indawo. Ntonje niyabona mna ndikhule abazali bam bethanda bethuthwa yotywala. Ngenxa yantoni bethanda utywala? Bahamba ebusuku ubusuku bonke ndandishiyekela ebedini ndilele neebrother zam. Ndive nje kurulukhulu. Siphakame sileqise sibone besilwa. Umama uphethe ibhozo, utata unqanda umama umbetha ngamanqindi. Ubona amagazi emadongeni achithakele ngaphantsi. Nje ndiyoyika ndiyashiyekela emzimbeni. Sekanjalo ndizama ukunqanda nje but ubrother wam bandivumile. Banonikazi ngento zabantu abadala. Ngoba ndiyavuma mama uyakhala, uyanqanda, nabamelwane bayanqanda, banqandile. Ndizama nje ndithi xa ndizoyolala ndive ezaa zikhalo zikamama zandiphakuzelisa ebusuku. Andikwazi ulala. Ndiyashiyeka, ndilele, ndiyakhala ndilele. Ndithi naxa sesesikolweni ndizithulele nje koneni. Ihlezi nje laa nto ihleli apha engqondweni yam. Ndithi ndizama kodwa ke ndibe mntana nomama ndifane nabanye nam. Ndibe nencuma apha ebusweni bam. Ndihambe uthetha naye, ndizama uthetha. Bathi benza ingxolo enkulu nje bayahleka. Ndive isikhalo sikamama entlokweni zam. Isiringe. Ndikhangele apha ezantsi ndizisonge. Nje kube mnyama. Ndingazazi noba ndithini. Ndazibuyelele ekoneni yam. Andisazi uba mandithini, andifani nabanye abantwana, loo nto ndayivuma apha entliziyweni yam. Ngoba noze ndifane nabo bona bakhule kamnandi nale nto ndinayo imeko apha ekhaya. Ndithi ke at the age of, I think I was 10. Ndithi makhe isibili noo ndimdala ngoku. Andiyifuni le mpilo mna, ndifuna ukukhula banjwa koko xa siba abazali bam zobaphakuphaku nam. Abazali bam balwa kanje. Ndathi tata, mama, xa ndisiba nithandani nezale into apha kuthi ndiyasitraumathayiza, hamba entlokwana koza yikho le nto enisenzayo yona apha. Wathi ke utata sebelele banebusuku ndibanqanda bala abazulu. Ndihleli phandle bagadeni ebusuku. After ndibachazelela ndibalala ndihlela ngoba andifuna ulala tout this time. Ndifuna babona bazophinda baqale laa nto beyenza na balwe baba ndikhona. Bangathi bangcono ndalala ke ndime ngeenyawo ndibagadile ndandiyozela ndaziqhushela apha ekulala uzeflora bana balala. Iintsuku zethu zihamba njengathi kuthe nkcwe kurayithi abasalwi
yabona uba nam ke inoba nam ndiyenze kade nto bade bacinga uba ukhe masohlukane nje days after ndiyava ukubana kuzigqila i-family members katatam zingene ekhaya ndibazi mna ke kwazange ndababona uthi omnye umakhulu athi sisengiswa ngapha elandleni zam ndichazela uba utatam uswelekile nto ayotshani njani loo nto ikacinge ake ndibuze ubabam ndimbuze banjani Pawulo inoba lele ifoti yam inoba ifoti yam leyo utande kuba ndibethele kanani mosi babesithi hayi mntanam ayingube mntana tatakho bene-HIV ndibengazityidwisi ndingabakholelwa ngaloo ngoba if bendingathanga babohlukane noba ingenzekanga yonke le nto bandizama undomehlisa mkhwazeni ndiyithathela kum iblame awutatam soluke ngenxa yam because ukutheni xa uzothi after nto babehlukane azosweleka nje espacini again ever since ngaloo myeni ndandifila ukubana ifoti yam ke usweleke kutatam nobamam naye ubhizi after as soon as utatam engcwatyiwe nantsi gqinenye i-boyfriend njani ureplace njani tatam so soon ngathi zangabe into apha beyiphatela efini yam neyakho ngombana bendixabane thina kusala belikhona uthando phakathi kwenu babini waqhubekeka ngelife yena ndamzonda ngamntu ezenayo phana endlini ndayizonda ngoba ndisandibhiza tata nanini na yabale consultation ihambayo apha ezamaxesha ehamba indilungele mna eziba nembona nje ndinayo yonke i-confidence ndiyakwazi uncokola nani ndibe open ngeento zam ezibuhlungu so nawe iza kulungela loo nto uzame uthethe nawe but mna ingaske ndingathethi ngayo le nto because once ndithethe ngayo yonke into iyabuya ukhona nomntu ebendihlala naye he never mentioned yonke le nto yam but kwenzeke ke wayithetha khani rayithi nyanyana because ndiyazama ulibala but once kubekho into endicingisa phayana okanye into endisaphayana ndibe sengabikho rayithi. Azinceda into yokuthule kufuneka uthethe ukwazi nawe ngaphakathi uzohila kufuneka uthethe ungafani nami ngoba mna ewe usisimerina uyawenza umsebenzi wakhe xa ndifika apha uyazama ngandlela zonke zondinceda kodwa ndiye ndithi xa ndifika endlini ndizixelele uba ndiyahamba ndiyapakisha umele useyasangcumeni nditshintshe yonke loo nto leyo nami. Sumvumela fika lapha kanje uqoqoshe impahla zakho ungamvumeli noba ezama ukucela kangakanani because uzayiqala le nto iyenzayo thatha impahla zakho umke phaya kanjalo na Priscilla, bengicela ubuza uba how confidential is this? Izawuhlala apho okanye izawuphumana ngaphandle? Amela. Yabona yonke into ozayithetha apha kwelaa gumbi izohlala phaya ayizuphuma tu. Mna andiyazi kufika abantu ngabantu apha bafike baye phaa kusisimiri bafike bathi kusisimiri andiyazi ayaziwana ngubana yazona yifamily yakhe. If ever angaze ayikhuphe angaze besengxakini yabo angaze lihlole sisonka sakhe so ihlala phaya wena usukhathazeka khululeka izawuhlala phaa kwelaa gumbi phela kwelaa gumbi ayiphumi ngaphandle. Bantu sathi uvulile manje sathi ulindayo. Okay. Yes, Sister Mara. Enkosi ngento nindenzele yona ngoba nindise phayana kulaa ndawo nam ngoku ndiye ndiba rayithi and nangoku ndithetha nala sisi endi-comfortable endithetha ndirayithi ndikwazile ukhupha yonke le nto beyihleli kungaphakathi entliziyweni. Enkosini kakhulu. So into mayenze ke ngoku ungaphinde ungayi phayana funeka uye ko-oko and i-next appointment yakho bathe next week. Okay. Yes, Sandy. Kukho umsizi phayana unolwazi
Undibalisele istory sakhe and it was very painful because bengicinga fast uba mna ndim ndedwa umntu ogowa through yonke le nto, but ukwazile uba open wathetha ngayo yonke into emehleleyo. Let me tell you about my story. I think we're going to 6 recently as Udana, and then ukuze ichumi sikamabili. But then by 8, 9 guy. And then Ikamus is a safe whereby it's a place whereby business is safe, I feel. US nokuthi like ubi success because we are hating, of course, yeah, but we have to move on because if us move on as categories and never sees the matter team, it's like a 40 so it's a nice Ever since when wadibana noSisi Mary, khona umahluko ombonayo apha ebomini bakho? Ewe sisi, ukhona umahluko endiwubonayo ebomini bam because benikade mna ndingakwazi uthetha ngento endiva ngaphakathi, but ke ngoku ever since ndifikileyo apha ndiyakwazi ngokuthetha, ndiyakwazi uhleka, ndiyakwazi uhlala nabanye abantu. And yeah, incedile le ndawo because bendingaziva. Now andithi ndiyancedakala mhlawumbi ndincedakele, but I'm getting there. This is some sort of a survey. The reason I'm asking this, befuna uqonda ba like as an organization, are we making an impact na ebomini bakho? Ingabi kanti uza apha nje akho mehluko kwenzekayo. Yenza ba if ayikho sizawukwazi ba sizakwenza ntoni, because our aim is to help you. By the way, that's great. Ndiyavuya ukuva lonto. Into yam nayithini na because bayakhalaza epolice station bathi ndimosha i-resources ka-government zase-police station. Uba mna ndimane ndiyovula icase ndiphinde ndiyicime. Kamelusi ngoba nayo umelusi uyaphinda angcumele nam ndiphinde ndithanda. So ndicela ubuza sesipreshina ubana ndingakwazi ukuya kwenye i-area ndiyovula icase. Ambona lo mbuzo wakho umhle but ubuze into norongo. I cannot answer that. Ngemele ububuze pha kuSisi Mary ebeza kuphendula. Ndicinga mna ndinayo impendulo umbuzo wakho. Akwazi nekuvula icase apha ingenzekanga khona. Ndifuna ndichazele umshiyela mfana. Yho, ndizokwazi njanisana umshiya nomelusi ngoba nawe usangcumele. Tuna. By the way, guys, this is my last session. Organization incedile ubana ndidibane ne-social worker. I-social worker ndikwazi ukuthetha nefamily yam uba mnazohamba nohlala nomakazi and ndiyaziva nam ngoku ndiyalunga ngomoya. Kodwa xa undishiya ke uthi mna mandishiyeke nabani because uyayazi kahle uba umntu endithetha naye nguwe, akekho omnye umntu endikwazi uthetha naye. Uyayazi baya esitratweni bangahlekisa intlungu yam bandibalisa phaa. Wait. Ideas. How about you guys exchanging numbers and then create a small group girls akhona izothetha khona about ubomi benu, yabo mhlawumbe ningafumana uncedo phayana abanye benu, mhlawumbe nabanye ke ngoku abanye abayibe bengekho phe groupini banganomdla woza egroupini bangena egroupini and then bafumana uncedo. Okay. Bawethu namandla. Inkosi emoyingcwele ngoba ukwazile ukundigcina kude kufikelele kweli xesha. Ndiyayazi imiso yengcwele ibiza ingceba zakho noba usisimandisa andenzele le nto andenzele yona. Kwaye I appreciate it.
ngoba nangoku ngendingeyonto enkosi emoyingcwele ngabantu khe banzisela bona apha ebomini bam. Enkosi emoyingcwele ngoba nam kwazi ukuya kwi-counselling ndikwazi uba ndifumane enye itshansi yophila ubomi obufana nobabanye abantwana. Enkosi ke emoyingcwele nangesipho khe wandipha sona ulikamva umntanam, igama Yesu Kristu, amen. Ewe. Nako. Okay, ndimnike ifowuni. Unakhona mntase? I don't know, I'm not sure, andazi. Okay, bamanye. Hello. Ya Langa. I hope awunilibelanga. Ubucima ndizukufumana uba uphi. Uthe unenza igeza likanokhonrakhe nje. Uthe unenza iqaba nje Langa. Ubucima uzabaleka apho uphelele phi. Mamela lapha ke sisi. Ndinika 24 hours uba ube lapha. Or else ndizawuzapho. Ndixhaxe. Ndikutsande phambi koba abantu uhlala nabo. Ndithatha umntanam. Hope awunilibelanga iba njani xa ndikugeza. Kwaye ndiyathemba awufuni yenzeke loo nto na.